Assalamualaikum, kembali lagi bersama saya di channel Sam Brother. Salam revolusi industri. Dalam video kali ini saya sedang membuat spare part untuk pembuatan permen. Ini salah satu pabrik permen ternama di Nenggewer Cibinong. Part ini berbahan teflon ya, teflon. Dikarenakan saya tidak mempunyai bonus untuk R25, maka saya colek dengan menggunakan pisau rakitan sendiri atau pisau bikinan sendiri yang saya buat sedemikian rupa agar hasilnya menyerupai gambar yang diinginkan. Bagi teman-teman yang ingin tahu cara dan prosesnya, ikutin terus channel ini sampai selesai. Selamat menyaksikan. Oh ya, jangan lupa di like, comment, and subscribe-nya agar channel ini bisa berkembang demi revolusi industri Indonesia.